Bubur singkong gula merah. Kuah santan. Hari ini bikin bubur singkong yuk. Masukkan gula merah cair, tambah garam, vanili bubuk dan singkong parut. Aduk sampai semua tercampur. Setelah itu, tambah daun pandan, dan aduk lagi sampai menjadi bubur. Setelah bubur matang, sisihkan dulu. Sekarang masak sampai mendidih. Santan instan, campur dengan daun pandan, air, dan garam. Tuang santan di atas bubur singkong. Bubur singkong siap dinikmati.